U zu Angelo scannò u porcu, pinsannu a tia. U capisci? E io ci u dissi, vidi ca c'è Peppinu ca voli un pezzu di porcu. C'è u zu Nemiddu ca voli un pezzu di porcu. U capisci? U porcu non u manciu io. Mi piace no. No, picchì tu l'ha capiri sta discussioni, è importanti ca tu l'ha capiri. Picchì ddocu u discursu è ca tu ti nni sta futtennu. Nuatri avemu ccà u pignatuni misu 'n capu. A za Angelina si lamintò ca u pianu di supra si sinteva u fetu ca si mureva. E tutti chisti anu ntisu u fetu. Stava facennu u bruciulone, buttana dâ miseria. E ddocu chiamari i sbirri. U sta capiennu? Chiamari i sbirri. Chi ci pozzu fari io? Mi piaci troppu. E ddocu arrivaru tutti i carabinieri, arrivaru tutti, t'azzicutaru. E tu ci hai a rifalari tuttu u discursu ai carabinieri, un pezzu di mia. Non ci dissi nienti io. Comunque, facemu finta ca non è successu nienti. E strincemu u discursu. Ora io ccà haiu i pinnuli. Qualamenti tu poi scegliere du pinnuli. Allora, na vota ca tu t'abbeni a manciari nni nuatri, ci nn'è una a destra e una a sinistra, du pinnuli. Almenu ci su i biochetasi e sunnu troppu belli pi intossicazioni. Nall'autru latu, a Maalox, picchì ti veni un pocu d'acidità. E qualamenti tu, se hai problemi d'acidità, ti pigli a Maalox. Tu che cosa vuoi? Ca io, naturalmente, minchia, a Maalox, che fa? C'è a Maalox. Ti pigli. Mi abbruciò u stomacu, mi pigghiu a Maalox, va. A posto. Chi sullari. Ti piacìu, bella? Amunì. Minchia chi amara. Amunì ca andiamo a pigliare il so... Ah, za Peppina! Oh!